Whakakotahi ngā kaunihera ārohe e rima o te takiwa o te matau a Māui ki te whakapā taritari i te rautaki hau a te kāwanatanga e ki anei ko ngā wai e toru. Hei tā ēnei kaunihera e rima kaore rātau i te whakae, ka pai tēnei rautaki mō rātau. Nei rā a Aroha Twicha. E rere atu ana te hiehie o ngā kaunihera katoa o te matau a Māui, kia whai pārongo anō mo te kaupapa o ngā wai e toru. Look, there are so many unanswered questions at the moment, which is making it really difficult for us to actually even make any decisions or share that information with our community. Kua tuku tono te kāhui o ngā kaunihera ki te kāwanatanga, kia whakamōhio mai he aha te aha e pāna ki ia kaunihera, pēnei i te kaunihera o Ahuriri. How does it enable a smaller community or council like ours to actually investigate initiatives such as going chlorine-free? So, that's, again, something that our community has been quite vocal about. Yes, there are some things that we don't understand as well as we would like to, and we would like more information, and that is a challenge. I raro i tēnei kaupapa, ka riro mā tētahi uepu hou, te mana whakahaere o ngā wai katoa mō ngā kaunihera rua tekau mātahi. Where we can actually shape what working together looks like from a Hawke's Bay context for delivering through waters infrastructure. Nā te paru o ngā wai o Ahuriri he whārau miriona tāra ka whakapaua e rātau ki te whakatika ake, hei ngā tau te kau e haere ake nei. And so that's sort of what makes this national reform quite frustrating, because we've already planned, we've already put our focus and priority on water, and to feel like that might all be taken away from us and what our community has prioritised may get lost. We have affordability issues, we have challenges to meet our environmental requirements, in particular when it comes to wastewater, and we've got some long-term underinvestment. So we have to be open-minded to what change looks like. Kei te noho tahi ngā kaunihera o te rohe nei, i tēnei wā he mari no te rere o te au o te wai o Ngaruroro, ko wai ka mōhio a Pōpō. Aroha Twicha, te karere.